Waishilizi watukufu wahe Radio Nukta FM, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya Ntosa, na salamu hodju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi wa Tanzani, hunu ngarimnikaoni ezi habari zahatru zaho usiku wa leo inu tarehi 19 yaho mwezi wa me mwaha 2022. Ridjimrao harumwa wo mdji wa ezi wa Dar es Salaam. Dar es Salaam, mahala nikao rihandisa hwangalia ha nkwadzitso hama nde namna Wakomori wontsi pia wadjimrao harumwa ye mabara yo matsanu, ngwatanabahiyo ya ukaya ye hawa ya maesha na udziro uremao ye dunia, pvanu rizambao, ye masuala katsi mangu. Ye masuala katsi mangu uhusu ezadjiri zarema ye dunia. Ezarema ye dunia leo, yanu masuala na tarehi. Tarehi nkuu halisi halisi. Ikao haina mwanadamu wangaliyo randzi ndo mwaha 2019, omdjo wahe mtoto wahe coronavirus, randzi yapvo na apvaha, ye hawa ibadiliha harumwa ye dunia. Kodjwamba tsi nde namna iyo. Kodjwamba tsi nde namna iyo, huka ye hawa kaidjabadiliha. Ye hawa ibadiliha. Ye dunia isihwa. Randzi ndo mdjo wahe mtoto wahe coronavirus, ye dunia isihwa. Maha miraru ya kamili, ye dunia ihantsiwa pvontsi. Ye ankiba ya kilimengu ngiyo ndo, nge ndo tatu. Ze ntsi zidjibia zizawo na windji wa swiha za mali, na windji wa swiha za unono, na windji wa swiha za haina mva, tsoka zontsi. Ze ntsi izo zihantsiwa pvontsi à genoux. Ni ndopvi? Nde mtoto wahe coronavirus. Leo, Vladimir Putin, ndaye ne magénéraux wahe Rusi. Baanda ya hazi zahao wazifanya, ya pvandza la maha mindji, wapanga ya hukaya omwaha unu wa mwaha 2022, ngwandzao ike ndo mwiso wahe dunia. Mwiso wahe dunia wa upandzisha, wa uruhusu ye maesha ya kilimengu yapvandre pia. Yende yatsanganyihane pvwadzima ne le suala lahe mtoto wahe coronavirus. Ye dunia idjihundre harumwa zikabaya pvontsi. Ndopvi ye udjoka ushinda yepve? Ye udjoka hwepva ndo apvaha? Nde ulo na shida za mali. Ulo udjoka hwepva apvaha, nde ulo na shida za mali. Nde ulo na ye nafasi ya ushinda yadjikombowe harumwa ye dunia ya leo. Holiho ngaridjihundrao harumwa ye ntsi ya Tanzania, Dar es Salaam. Ritanabahi shabakati la internet ya yukaya E madhwamana wahe ntsi yahatru wahe daula ya Komori, ngedjo ka ulazimu wafanyilwa mtihani mhuu. Mtihani mhuu. Raha ne mitihani itsoka yontsi pia yawapvirilia. Yaripvirilia sontsi pia. Uhusu ze ngama ndziro zidjo ka ubuha harumwa e fatra rilo nayo inu. Rizungumza na mapema ili hudja harumwa ye ntsi mdzadze. Ye ntsi mdzadze ilo jirani mwasi, yaribaharilia ye maesha yahatru ya haina usiku. Tanzanie, Dar es Salaam. Tsi za leo basi sa zarandzi asli ye ntsi ya Tanzanie. He mishirikiano ya udzima ya parihani harandzi wakati wa Nyerere, hudja Magufuli, hata leo, entsi yatrendelewa ni mzade Samia Suluhu. Yapvo hakika ngapvo ndrongoo za nyumeni. E makafa madziro yaremao ye dunia leo, uhusu ya nkiba ye namna ya palala ya kantsi yontsi. E dunia yendesiwa utatu leo. E madhwamana wahe daula ya Komori, walona wa usukani wahe daula leo, wapandzishia le suala linu he namna ya lazimu, bimaana ye mfula mbe woyi wa mzingara ho nyongani, hau wa msiha ho dingoni. Ridhani ya hukaya e masuala yahusiana ne covid, bimaana ne mtoto wahe coronavirus, sirikali ya Raisi Azali idja na shawiri, mengoni mwe mashawiri ya urunga sindano owade ili rivuke harumwa muda mshashi wa mezi. Tsongeza leo kartsuwana, si rilo Komori leo. Kartsuwana. Sha, epvanu wanashama wahe sirikali wontsi pia, ne maraiya wahuu walona nvuu za hitswani, washindi watanabahi ye midzo midziro ikao ndo leo e dunia iriwa, na nde ya nkiba ya hadja husu le suala lahe nkodo inu ya Ukraine. Esi wa Komori ripreparewa en conséquence, ridjihudumu, e sirikali wafanya ze hazi zahao za lazimu, ili si maraiya wa Komori rishinde ridjipange, ridjuwe zirilindao. Ngamdhwani hama e sirikali ya Raisi Azali, raha kwadjatanabahi wo udziro wahe nkodo yinu ya Ukraine opvahanu rendao. Raha. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Mimi ngamwono raha ya hukaya e sirikali ya Raisi Azali, raha kwadjashinda udjitanabahi opvahanu wo udziro wa maesha renda urapvaha wakabili. Hauka idjoka ulazimu enge watanabahi, ike ze radio zahatru, ne ze televizio zahatru, ne magazeti yahatru, ngahudjuma uhashirisha e maraiya wa Komori, hawaprépare en conséquence. Uka omzo ngodjoka uka mdziro usoni renda uyao. Wanadamu wontsi pia, Wakomori wontsi pia, ro walo pvondze, ro walo hundani, haina mndru yadjuwe namna yadjibaliyao. Izo tsi ndizo sirikali wafanyao, sirikali ya Raisi Azali. Omzo unu hama ngwauono mwangu. Samba yo nde fikira yahangu, yau nde maoni yahangu. Omzo unu ngwauono mwangu. Ngwauono mwangu raha ne zahe covid. Na sisi ngarambao wo mzo wahe covid, wo mwangu rahana wahe nkodo ya Ukraine. Apvo ntsusu amba nde sirikali ya Azali bahi, ndo wandru wadaza wasiuha, warao marongo. Ntsu amba nde sirikali ya Azali bahi. Hata washinda nawo ne sirikali ya Azali ya opposition. Ikao mimi ngamwambo daula ya mafitsi. Kamsubutu ni oze nambe daula ya mafitsi. Ze opposition zilo leo zadjiriha ye ismu ya daula ya haki, mimi ngamwambo tsi daula ya haki, daula za mafitsi. Sirikali ya Azali mimi, Ibrahima, ngamwituhumu kaisiuha. Ngero marongo. Owashinda nawo ne sirikali ya Azali yasiuha irao marongo. Wambao daula ya haki ngamwambo daula ya mafitsi. Raha kwadjatanabahi. Oudziro wa maesha wakalantsiza ye dunia, kapvatsuze uwa Komori. Iyo nde mana ha anzima razirenga sisi shabakati la internet ya. Kapvide mhuna itrendeya. Rarenge furswa, randzi le mfumne rakaniyo, ridjihundrao harumwa entsi ya Tanzania, Dar es Salaam. Ridje nirongole hunu, sha nipveha mndru ndo udja nirongole hunu, kapvatsi mission yanipveha. Muhimu ye katsi ndo ka, ndje nirongole ha hunu, ntsirongole ha Moroni. Ndizo basi. Hauka hunu, eka ngami hunu, ngamrongoloo ha hunu, ngamdhani hama e sirikali ya Raisi Azali, nambao isiuha, ngero marongo. Ne opposition ya ndrabo ya daula za mafitsi. Waladhimu wendji wahao waliswa paracétamol. Kwatsupvima hata lisuala linu. Tsirenge anzima ya udja Tanzania, Dar es Salaam. Ili ndje nihangaliye paysage ne madhwamana warumao ye Tanzania. Ntsamba hadithi, nitushe. Ndje nitushe ye vérité, ye réalité. Hauka sisi Komori ngaridépendeo na Tanzania na Bushini. Eka Tanzania wiyo itsoziya sha itungu baswara, sha itungu swaumu. Ndao, ndize produits zozo mbili. Ndaona ye Bushini. Wamba sisi ngaridjo mweriyani haini hindru. Mwandzao bo Komori. Bila zindru zili karina umwereyani. Nde she tungu swaumu, ne she tungu baswara. Ye mzade Mkomori kana udjo upasha hula, ngudjo pahindru shambwao tinyo. Tinyo, enyi udjua tinyo. Shahula shitsona ladha. Apvo izo produits mbili. Kao nyinyi nyi uzidharau. Nyi sirikali, hau nyi madhwamana wahe ntsi ngamzidharau. Na izo, hatru dju, harumwa ye maesha ya kihatru Komori. Zo muhimu, harumwa upisi wahatru. Apvo ntsutsaha ndjiye tomati, ntsutsaha ndjiye madjimbi, ntsutsaha ndjiye mhogo, ntsutsaha ndjiye mbatse. Mana, ndala maduhuli mshindzi yahatru, rilawe, ikao ngarambao ngarilimao, ngarilimao ha ndrabo. Ngaridépendeo no mhogo wa Bushini, no mhogo wa Bushini, ngaridépendeo ne mbatse ya Tanzanie, ngaridépendeo ne madjimbi ya Tanzanie, ngaridépendeo ne zindrongo zontsi pia. Apvo ntsundjia harumwa ye biashara. Ke biashara yontsi pia ngetsungo ulawa ha Tanzanie. Enge ya Rabbi, ya Rabbi al-Maabudu, bo mze sirikali, wene sirikali yahaho. Wakati wa usiuha hata wandru warema rongo, usa upviri, uhisa upviri, Wakati wunu ketsubidi wake dhwamana wa daula, na ulo kinyume ne daula, bimaana na ulo kinyume na ezi, yakane fikira zahahe zindrwadjina eka tsi ndo udafiu le twaifa. Yo nde maana ridjiundrao pvanu leo Dar es Salaam, ha hwangalia wo mwendo wahe sirikali ya Samia Suluhu, enamna iliyo angero marongo dje yahatru, hawila mha ngyo ashiri. Ridja Tanzania, Dar es Salaam, ngarambao ya ukaya e sirikali ya Samia Suluhu yahitrendeya kedjasiuha wala ketsura marongo ila mha ngiyo hashiri. Ngiyo hashiri ho djumwa ezi walindiyao ni maraiya wahao. Ezi walindiyao za zashimia, zatsoha ye dunia. Yo nde namna ye sirikali ya Samia Suluhu yadjihudumu. Idjihudumu ipva djambia, haini mwanashama wa sirikali hapva djambia, hapva djambia. Djambia. E maraiya ngwauhashiri hauka ngwapréparewao, ngwahudumulwao. En conséquence, ne makafa madziro yarema. Wanu wandru ikao riwashindi ha ustaarabu upande wahe covid. Hauka e sirikali ya pvanu ikaibulia omsadjadja wahe e covid. Kwadjaka warenga ze mesures barrières, hama nde namna ye sirikali ya Raisi Azali, nasi wa Komori, raka radjihudumu ha udjihifadhwi. Yapvo na apvaha walatsa zindji, sha kwadjashinda ulatsa hakuu, hapvo yaka hindri, wo wandru wadjikimu na shahula inu yambwao autosuffisance alimentaire. Ngwaona shahao, le tumo lahao ngilo djadidi. Kwatsu dépendre na ntsi jirani, na ntsi ilo hule, hau karibu la Tanzanie, ngiyo na autonomie ya autosuffisance alimentaire. Isho walao kashitsuhagizewa hama ndisho rilao. Ngwalao ireo twabiya, naturel. Kwatsuhula produit congelé. Ngwalao sha upande wahe shereo, randzi nyama na nkuhu, na mfi, kwatsuhagiza mfi. Ze mfi ngazilolwao, haina usiku wazirumia. Ze nkuhu ngwazitsindzao, haina usiku ngapvaratolwao, ngwapvulwao zitswa za nkuhu. Milioni 40. Milioni 40 za nkuhu ngazipvulwao zitswa haina usiku. Milioni 40 za nkuhu zatumwa harumwa entsi ya Tanzanie ngazipvulwao zitswa. Kwatsurumia mabawa ya congelé, kwatsurumia poulet entier za congelé. Zontsi pia haini warumiao shahao, shilo hondani hao, watumao. Wautsisa wanasi. Rilao emadjimbi yahao mpaka apashe ze markabu yawaswili harumwa ebandari ya Mndroni na Mtsamdu. Ngelile madjimbi. Yapvo. Bimaana nambao, uka katsutsaha daula za mafitsi, ngarandzao daula za haki, za kweli za haki, na sirikali za haki. Tsi sirikali zirao marongo, zisiuhao na ura marongo. Nge, undru wakati, oka haina mndru yatsange omtsango wahahe. Kangarishiliyao ze discours mbali na mbali zitekeleziwao, no washindanao na Azali, Wambao Azali ro harindjiye. Ngaritsentse muhao. Zinyama mwili zahatru ngaritsentse muhao. Wo watso thamani na uwoni wahe dunia opvahanu iliyo leo. Mwenyezi Mungu adjaaliya tsika uroha Moroni. Tsiwahi tsishiliya ye mwana mazwiki wangu, Mohamed Soulé Islam. Harumwa mpango nakana mkubali yawo. Ikao ngamdhani uka hasomesha. Na wao ndo wakana una Mwinyi Baraka djana. Wakawapviya ze mkisisi. Mohamed Soulé Islam. Komiseri mzamani wa eze mali. Ha daraja ile siwa la Ngazidja. Zuki wangu, Mohamed Soulé Islam. Ikao, wo msomo na urenga yapvo ho djumwa. Ye nreda ya heze fikira zahe, zinruhusu, zo mengoni mwa eza kaunruhusu. Nami uka, ngamdjo Tanzania. Ndje niwone u modèle wahe namna ye ntsi ya Tanzania wadjipangao. Wadjipangao. Nilawane na fikira na maoni ya ushenkeza. Ze ndjema nirwawe nidje, ndje nizambe. Nami ntsulinda ndje nizambe, ngamzambo randzi hunu izo niwonao. Na hadja nazikomea leo ntsihu ya raru. Izo nadja nikomeyao hunu, e sirikali idjumuliha kabisa, kabisa, hawontsi pia. Ro walo kinyume ne sirikali. Re sirikali wiyo. Idjihudumu ngwa uwadzima. Ngwa uwadzima ha namna dje, e namna watsuka ushinda wakingiye ne maraya wahe ntsi ya Tanzania. Maraya ikao ngwadjuwao ndro ya uke ntsi ya Tanzania. Wandru milioni 70. Milioni 70. Wao ndo maraya wahe ntsi ya Tanzania. Pvanu rizambao. Inscrits harumwa ze recensement zahao. Apvo ngwatso wandzishiha harumwa ze recensement zahao. O wandru wao ngwatsoka uhudumulwa namna dje. Ngwalisiwao hayina usiku. Kwatsulisiwa shagizwao pvondze. Ngwalisiwao shitrumwao hondani. Sisi raha karidjatimizi 1 million. Mabaya na nkodo heni lilao mpaka shagiziwa pvondze. Yapvo ilazimu rirenge msomo. Raha karidjalawa ho madrasa. Ngasina daula, daula ikao raha kaidjalawa ho madrasa. Ngiyo palashiyo. Ilazimu heni wakati rirohawo, ridje risome, pvanu tsika udja nsome, Tanzania ndjaka udja ndje ntembe, tsika udja nsome ndrongoo zindji. Baadhi ya maha 12 napvira harumwa entsi ya Tanzania. Nu maha 12 randzi napvira harumwa entsi ya Tanzania. Leo tsitsauza. Nidje pvanu. Harumwa hawa ndziro hama nda yinu. Yarema ye dunia. Ye ankiba yahe dunia ya pvalala yakantsi yontsi. Ha covid. Ye ankiba yahe dunia ya pvalala yakantsi iramba yao. He guerre ya Ukraine. Unu wakati ikao nge lazimu hayina mwana Mkomori wombe yo ye ntsi yahahe idjo vumbulwa na mamkano na mavushe mema. Yatsange hayina mtsango wahahe. O mtsango wahatru nda unu. Ndo uka ritsihime ze ndrongoo zizingamanya, ngeridjuha, ramba ngarandzo rireshawiri. Si wandru ikao ngaridépendeo neze ntsi zarizingiza Bushini na Tanzania. Wowo wasa wadjipanga wadjihudumu, hauka wowo ngwaona shahao, wowo ngwaona shahao. Ngwaona shahao. Afwan, ye biashara yindji iliyo Tanzania ngelawao ha Shini na Dubai. Ikao e mabahazazi makomersa wahatru. Na hayina mndru wandzo yatapale harumwa ndzia za biashara, ngudjiliyo ha Tanzania. Hahule taka. Yahudja Moroni, na Mtsamdu yadje yatrume. Sha, pvanu ukana muo randzi, ukana muo ulamba hindru, le suala lilo dziro, tsi ndo ze matériel. Tsi ndo wandru wafanyao biashara heze nguo. Tsi ndo wandru wafanyao biashara hele tumo la biashara, la djuzo, la matériel. Omzongo ukantsi harumwa emaesha ya haina usiku, الطعام بالحياة. Wudo pvahanu walo oudziro wa maesha. Ikao, zentsi, zontsi pia, zihisa, zidjipanga, ngazidjipangao, holiho ngasi Tanzania. Sirikali ya Samia Suluhu ngwatulizao ye marainya, kapvatsi hazi ifanyishihao harumwa entsi apvaha eka tsi ndo utuliza ye marainya. Emaesha yapandra harumwa edunia kamili. Raha ko hindru shapandra Moroni na Mtsamdu. Raha ko hindru shapandra Moroni na Mtsamdu. Raha kartsuwana. Wanu Tanzania, wanu kwana uwana, uka wanu ngwaona shahao. Wanu ngwaona mbeza hao. Wanu ngwalo wao zemfi. Wanu ngwaona nkuhu zahao. Sisi ngaridépendeo ne mabawa ya Poloni na Brésil, sisi. Nde sheireo sha Brésil na Poloni. Ze nkuhu za kamili za Poloni na Brésil. Sho lisho sisi rilawo. Nde zemfi zilolwao harumwa zentsi izo, na apvo ngasi harumwa zisiwa. Ngaridépendeo ne lidudu. Ya Rabbi, ya Rabbi, ngasi hule, hule hwendzabwe. Iyo nde mana rilauzao, ritsauzao. Rimpare Ahmed Bazi. Mnaidjana, mnaidjana raha yatsuwaswili maha 55. Ahmed Bazi. Mnaidjana yatsuladhimu yasiuhe. Mdjumwa zile na mfukare haina usiku. Kafatsuze uhangwa hari trongo. Haka Ahmed Bazi lelo ndo ulo mdzadze wahe ankiba ya Komori lelo uribali, toka uribali. Uribali yo lelo harumwa sirikali. Mnaidjana. Yapvo mnaidjana uwo, katsina droit à l'erreur. Enga toka urudanda. Djana rika uvumbwa mzabudu wa mwachafiwa. Lelo ngaramba wa Ahmed Bazi. Hauka mission yahatru, ndasi na mzabudu wa mwachafiwa. Ikaza pvahanu. Rikaramba hindri sha pvakati la internet. Ridungana mkono kwa mkono, sina mzabudu wa mwachafiwa. Yasihe, risihe sinaye. Yaheye, riheye sinaye. Lelo katsina eze dhwamana zahe ankiba yoyontsi. Hende ngena ze dhwamana zahe mali. Ndele bwa nkanga la entsi. Apvo mshirikiano wahatru ndasi naye ukaza kifu. Mission ya shabakati la internet. Ngiyo yahatru ndasi na Ahmed Bazi. Ye Ahmed Bazi ngudjo kaulipve handa. Ngukubali ya uke sirikali ngero trongo. Haundra shiri. Ngukubali uke sirikali ngero trongo. Haundra hashiri. Ahmed Bazi ngeladhimu yadjibu le suala ilo. Hauka sirikali wiyo wiyo. Yontsi pia. Ya Samia Suluhu. Hunu Tanzania. Kapvatsi mndru yapvo usiuho. Emafura wayaheza ngasina mifumo mili. Emafura yontsi yapanda harumwa entsi ya Tanzania. Ngasina mezi mili pvanu. Entsi yahatru ya Maurice ipandisha emafura. Mafungu 25% yahe namna waka uhuza wapandisha. Wao kartsu dépendre na Maurice. Sisi kartsu dépendre na Maurice. Sisi, Komoro, karitsu dépendre na Maurice. Kapvatsi mshirikiano udjo ka uredjeza emaesha yahatru. Uredjeza emaesha yahatru ya haina usiku, ulianao na Maurice. Zentsi zinu zo mbili Bushini. na Tanzania. Izo ndo zo ntsi majirani. Ikao nge lazimu rirenge modèle he namna wowo wadjipanga. Hauka ze ntsi zinu zo mbili, Bushini na Tanzania, wanu wandru walona shahao. Wanu wandru walona autonomie ya shahula shahao, sha tumo la ndani. Apvo karina udja uhadalwa. Yapvo karina udja uhadalwa. Apvasa situation rilo nayo Moroni, eka madjimbi ya Bushini ni ya Tanzania yaziya oho hudja, karina uhundra mba hindru ya hula. Yo idja ha hindri riremwa ni keneti. Ze ndrovi ziangamia. Riremwa ni vamize la keneti. Ridja riremwa ni vamize la covid. Sha baanda ye covid ne keneti rireme, badi Bushini itso hima. Ndapvala pvapvo ngari dépendre une le djimbi langu hau Bushini. Eka le djimbi langu hau Bushini, langu hau Tanzania, karidjadja owa Komori kwana ula mba hindru. Ngaridjo ula nayi, ngaridjo ushindana, ngaridjo hangana, ngaridjo uwana, ngaridjo udjimana. Yapvo sisi wandru walazimu rido djigerehere. Rido djigerehere uka ngasina ntsi, raha karitsina ntsi. Emndru udjo subuti hamba ngasina ntsi, wo mndru udjihadayo. Wo mndru udjihadayo, fasiri ya ntsi. Raha karitsina ntsi, daula ya kimu. Hauka daula hotimu hayo, ndeka ngasina shahatru ridjikimuo shahula. Shahula. Enamnadje, mdjomba? Sidi, kaude ulone le tumo. Lona le dima lahe ntsi, no ulozi. Mau ula ndini litsoka uziya uhagiza mabawa. Ndi. Rike dja Tanzania, rike kariagiza mabawa. Ndi. Ye udjoka udja ne fikira ya ho utsungadji wahe ze nkuhu ndo. Rike na tumo la nkuhu, ridjo udjuwa, rido hula haina usiku, rike karihagiza mabawa. Iyo ngandzao barnamaji. Ndi, ridjoka uziya, hodo hagiza ze nkuhu za kamili. Karina ushinda rido fanya mabawa yahatru. Ndatsa bwa ndrabo. Pvatsidje mndru savant hadja hamba uka, ngaridjoka ushinda rido fanya mabawa yahatru. Ngaridjo ushinda rifanye nkuhu za kamili, poulet entier, rido la poulet entier. Eka ngarandzo rifanye madjosho yahatru, rirenge nkuhu nne ntsanu, ripasuwe rihohe nkuhu rile. Izo ngaridjo ushinda. Sha ndrongoo za uka ngaridjoka udja, rido shinda rifanya, rikane usine ya ufanya mabawa, na ridiwazi yapvo. Na randise harumwa holeleze nkuhu, ridoleze nkuhu, mndru ndjo shindoni, yende isindihe nkuhu yo angaliye itapala ondro, yamba na mwitsindziye ila. Apvo ndo pvahanu rano. Mana hindri ni Tanzania wafanya. Wala nkuhu watsoula mabawa, wala nkuhu za kamili, utsodjo shinda. Wandru walio 70 millions d'habitants. 70 millions d'habitants. Ritsodjo washindo wali nkuhu haina usiku. Sisi, raha ratsotimizi 1 million na ritsamba ngasi 1 million. Utsodjo shinda rahundra luzi, poulailler, razilisa nkuhu, rado tsindza haina usiku, relaze nkuhu zahatru radja raziye mabawa. Apvo izo zontsi pia. Hushinda riziye importation ya hagiza ye mabawa, ngandzao rishinde apvaha pvo rihagizao mabawa, na nkuhu za kamili, na mfi za le dudu, ne nyama congelée, rishinde rikane ze chambre froide, bimaana, ndazindaba ze infrastructure, zishinde ziundwa zike tayari, eka ridja she barnamaji ya ulela ze nkuhu, rido tsindza, shizi, izo tsodo shinda razila harumwa usiku, ngazidjo uhenda ho congélé. Ngazidjo uhundra pvahanu zitrilwa. Ze nkuhu zidjo ulekeziwa. Eza ula ho usiku, ne zidjoka uye hata ntswa pvili, ne ntswa raru, sha omwe, ngapvo ze infrastructure bimaana, ngapvo ze chambre froide. Izo, karina uhima rilele ze nkuhu, ngeri dje ripange ze infrastructure. Izo zontsi pia ngandzao investissement. Investissement. Ze banki zahatru zitowe ze moyens, riunde ze infrastructure. Zihime zike tayari. Wakati le tumo lahe ze nkuhu lizidjo ndjia ndziani, ridje rikane pvahanu wa utia. Pvanu ze nkuhu, ze milioni 40 za nkuhu zitsindzwao Tanzani haina usiku, izo katsoliwa haina usiku, izo katsoliwa usiku uwo. Sha ngapvo ze chambre froide za kisa zahudumulwa depuis zilo yapvo. Kawo, eza rumishiha harumwa usiku, izo zirumishiha, eza tsurumishiha, izo ngazindjiao harumwa ze nyungu za baridi. Hauka ze infrastructure zisa zipangwa ngizo yapvo. Apvo ko shidjo kaumenyeha, eka kashidjaliwa. Izo pia wandru djipanga wandru kana barnamaji. Lazima ze barnamaji izo rizitrie ndziani. Pvanu ezilo ne Tanzani leo, izo katsi ne Tanzani hawo she. Izo ngizo na zentsi za agglomération nkuu. Izo ngizo na zentsi nkuu za Afrika, ze programme, leo ye Tanzani. Walo nizo leo, izo ngizo na ntsi nkuu dje Tanzani. Dja Nigeria, ikao waisa wafotso hangwa wo e milliard ya wanadamu. Nuwashindi kwatsula mabawa ya congelé. Yapvo, inu ntsi ya lazimu rirenge modèle. Entsi ya Tanzani ne ntsi ya Bushini. Rambao entsi ya Bushini ntsi maskini. Ha upande wa, sha o utadjiri wahao washindi wadjipanga uka kwatsula congelé. Ngwalao isho watsindzao haina usiku. Ngwalao isho walowa haina usiku. Sha pvo iyo ketsutsongeza, ike wake kwakana ze chambre froide. Hauka karina udjuwa rambe ngarifanya utumo la nkuhu. Rilolela ze nkuhu za hula, rike karihudumu ze infrastructure za eze chambre froide, mana izo ndezidjoka udoshinda reconserver. Shila ridjoka rishindi haka djashinda tari, rashirumia haina usiku. Izo ya Rabbi wa Komori. Eze ndrongoo zitabisha uye ntsi ya Tanzani leo, ndo ukaya ngapvo zila produits secs. Ze produits secs zahao, wo sukari, wo nganu. Wo sukari, wo nganu, wo ntsohole. Kwadjadjikimu. Izo nda zila produits secs. Kwadjadjikimu. Apvo baanda kwadjadjikimu ngwaona zentsi nkuu, wadépendre unizo. Sha, wanadamu walo wendji, wagiza ushindji, esi isi Komori. Eka karidjashinda harumwa le pvandza linu lahe nkodo ya Ukraine linu, rashinda rahudumu entrepôt nkuu zindji, ragiza shindji radja ratia hundani rayeha. Ni shoruni yao. Osoni yao ngaridjo kadje. Ngaridjo utapala, ngaridjo ndjia harumwa nkodo. Eka karidjashinda. Sa shiyo yo, yehwe waziri wahe le tumo, Mzabudu hafanye zahahe. Mezi 6 ya kamili hata juzi rika undjani matsu, karidjadjimana. Ngarienshio harumwa stabilité ya ireo, rishiremao she ireo isho. She ireo rirumihao leo sisi ngarishiremao, ridjwandza rile frais. Karidjadjandza rile congelé. Ngarishiremao. Sha, holiho nde ze tabu zilio harumwa entsi yahatru, ngaridjo hamba ukaya Mzabudu wa Mhatshafi haréussisse. Hopvehwa ministre de finance tsi bure. Haki yahahe parce que hatekeleza ze wadjibu zahahe za lazimu. Raisi wahe daula hamdécoré, hamnika swifa na daraja zazaye. Kao, comme nous y conteste. Parce que habaliya ye djahazi, hata tsasi, ngasi harumwa amani apvaha leo Moroni. Contrairement yenge haka hajere nayi. Ridjo djihundra harumwa nkodo. Wakati wa yetsumu. Ridjo djihundra harumwa nkodo apva. Mwanama shemedji wangu, Ahmed Bazi. Untsi wakati wa utseha. O ushemedji na riuhamisi o bavuni uke Batsa na Ntsudjini. Wo riuhamisi. Sha ngawe waziri wahe ankiba. Harumwa wakati pvalo crise nkuu ilo mondiale. Heni mndru natekeleze ze wadjibu zahe. Mimi ngami mtrangazadji. O ushemedji na riuhentsi bavuni. Sisi nde rilo ne ndumari. Sisi. Rizamba ndro, sisi nde rilo ne ndumari. Rilo pvo hari, rilo ma centristes. Si ndo rilo ma arbitres. Rivuziyao yafanya foti. Izo ndizo ramweshelezi zanu. E pouvoir yahatru sisi. Information. Sisi pouvoir yahatru sisi information. Nous tenons l'arbitrage. Yo nde mba hindru sisi ripossédéo, nde arbitrage. Yahe yarenda ndro rivuziye uka harende ndro atia lepi. Yahe yarenda ndayi rimvuzile penalty. Hawe coup franc. Hawe yeme. Hawe touche, hawe corner. Yo nde rôle journaliste ya jouer. Enge? Ahmed Bazi. Ahmed Bazi. Urwa mzo mdziro. Urwa mzo mdziro apvaha. O mzo mdziro wa urwa wa unu. Sha kudja urwa wa wedje. Hauka ngono ka tsasi. Tsasi ridja pvanu Tanzanie. Ridje riangaliye o modèle ribidi rirongole pvanu, rilamwe sirikali iliyo Moroni, yauka, zenu ko kasisi za masara. E shabu ya Tanzanie, ipaya ze roho. Ho mpandro wahe maesha madziro yapanda harumwa entsi ya Tanzanie. Sha, e sirikali wiyo wiyo, i investize moyens za communication. Harumwa ze télévision mbali na mbali, ne magazeti mbali na mbali, ya uhashirisha e shabu ya Tanzanie, ye population ya Tanzanie, hodjuwa wo muhima, no mzo mdziro, wahadja hata sababu le covid, wahadja urema wile lo dunia, yahe nkodo, yadjusiziwa, yatrendelewa ni Vladimir Putin. Ne ntsi ya Ukraine. Le suala lilo, le suala lilo, e sirikali ya Samia Suluhu. Kwadjana ntsi ye population yahao. Ngwao avertir ne population yahao. Ngwahashirishao. Hodjuma ze mesures za lazimu, o mdjibaliyo wahe shabu ya Tanzanie. E sirikali ya Tanzanie. Warenge wo udhwamana wahao. Ye opposition ya Tanzanie, itsanganyihana ne sirikali. Heni ulo na fikira wito. E namna, wadjoka ushinda, wakingiye, ne le kafa dziro lende lareme dunia, laisa lareme dunia. Ye shindo shahatru riredjeyiyo, sontsi piya, hosoni mwa isho rilao. E shindo sha dunia, riredjeyiyo sisi wa Komoro. Mahususu nda harumwa ze produits carnés. Pologne na Brésil. Brésil kwatsuhuliza wanu. Katsi ne ma Saoudiens, ne Imarat, ne ma Chinois hauka walo na mapesa walo wendji, wakomande wendji. Kapvatsi Mkomori, bahazazi Mkomori udjoshinda apvaha, yandjiye harumwa e biashara ya Brésil. Ngarihagizao ha ushashi, ngarihagizao ha ushashi, ngarihagizao ha hindru ikao ngisho ghali. Bo mwango dju hahe nkodo. Bo mwango dju hahe nkodo ya Ukraine. Bimaana pvo ndo pvahanu pvwabiyeze ye gugugu. Pologne. Hauka entre la Pologne et l'Ukraine. Apvo ndo pvo nkodo, ho ndo nkodoni. Apvo ndo pvahanu ye mabahazazi wahe ntsi yahatru washindao wahundru lugha ya hagiza. Ba wana nkuhu za kamili na ani produit carné. He, engwadjoka ushinda watapale. Ilazimu ye sirikali itriye ze nvuu zontsi pia zahe biashara yo pvondze, usoni mwaye mabahazazi wahe ntsi yahatru, ha haraka, rishinde ridjihudumu, namna ya ushinda ridjitoshize. Ula pvanu na pvandza la maha mili. Harumwa le pvandza ilo Houmed Msaidié, mdjomba wa hezi. Ka wo ndo ulo ne dhwamana yahe le tumo lahe ntsi yahatru. Ngandzawo barnamaji nene ya tumo la haraka, ili ha haraka ridjo ulawa harumwa udziro waheze produits carnés, bimaana ze produits congelés. Wakomori kwatsi. Pvanu Malakal Muluku, adi waenshi nayi. Waenshi ha udziro wa ula ireo sha la glace, daiman midrari hata idunia idje ikunde. Wakomori ngwandzao wale pvao hama nde namna ye dunia walao. Na izo zontsi pia ngazandzao barnamaji. Eka karidja djipanga, eka karidja djipanga, eka sirikali ya Raisi Azali kaidja lamuha pia, hauka ketsu bidi waziri wa yankiba, yake haeshe, ngandzo sirikali pia idjumudihe, irentsi haini ndrongoo zontsi pia, apvaha ndo udathimu le twaifa. Ndo udathimu le twaifa. Eni opposition udjoka urongowa apvaha. Eka haramu lo kanu ngwandzo yambe mnyanya. Ngwandzo yatowe mnyanya ikatsi ne masuala madziro yanu. Na bazo ye hanywa adi yarengwa yatwambe, yaani, yatsambaziwa. Heni opposant apvaha udjo kandza hini yarambiye mnyanya apvaha. Ngamumruhusuni nyi mashababi wa entsi. Ngamtowe fikira yahangu nyi mashababi wa entsi. Emndru wo nabihwa. Hauka katsutsaha mnyanya apvaha. Eni dhwamana wa kisiasa ushindana na Azali. Nashindane ndaye naye sha apvaha, le suala lilio apvaha, ndo udathimu le twaifa. Le twaifa ngilo ipvilili dju. Ketsutsaha mnyanya apvaha, e population ya Komori kwatsutsaha waishe mnyanya. Wandzo waishe ze fikira, ne ze ndrazi ne mashawiri. Yasi udjuwa rigabili emidzo midziro ikao ndeliyo leo harumwa edunia. Ngamdhani yakaya karidjatawa. Karidjatawa, uradja Tanzania. Heni mali ridjoka uyarumia pvanu harumwa séjour ya mfumo, karina udjitsa. Hauka iyo ritsangiya entsi yahatru. Iyo ritsangiya entsi yahatru. Ndo rize ntsapvamwini zahatru, rizitsangiya entsi yahatru. Ili entsi yahatru ikentsi harumwa wakati ikao edunia ngiyo ipvilili dju. Karitsudjitsa hata. Ngaridjo uredjeyi ha salama. Nasi ngariendeleyao rike karibu ne madhwamana wahe ntsi ya Tanzania. Hauka alhamdulillah. Kwadjaritsatsiza, kwadjaribaliliya emiwango. Hini suala riuzisao hosoni mwe madhwamana wa ntsi ya Tanzania. Ngwaridjibuo ana kwa ana. Les portes sont ouvertes. Hosoni mwe sirikali ya Tanzania yatrendelewa ni mdzadze Bibi Samia Suluhu. Mdzadze wendesao le twaifa lahe ntsi ya Tanzania. Okweli, ye mahaba yahe ntsi ya Tanzania ne ntsi ya Komori. Nguwo o udzima wahe ntsi ya Tanzania. Nguwo jadidi. Nguwo jadidi. Na ngwaona ye rwabu, ngwaona ye rwabu warwawa, warwawa wo mdzo waho wa Komori. Ngwadjuwao ye ntsi ya Komori. Ngwaona mahaba ne ntsi ya Komori. Ngwadjuwao uka si wananya, si damu ndzima. Ngwatanabahiyo. Heni za urifanyia, ngwadjo urifanyiliya. Ili rikaye harumwa amani. Eni taabu wadjo uzienshi, ngwadjo uzienshi pvadzima sinao. Ngwazithubutishao ze kalima zinu, e madhwamana wahe ntsi ya Tanzania. O udzima wahe ntsi ya Tanzania. O mtsanganyihano wahe ntsi ya Tanzania. Ngaruwombeyao uke jadidi, uke jadidi. Ili iruhusu entsi yahatru daula ya Komori ike harumwa ndzia za inswafu. Ngarombao Mwenyezi Mungu ike mwanama na djimle, mwanama DJ Shingo, mwanama mudiru jimla, bwana Ahmada Fahari, ngaridjoka ya ngasina mfumo takriban, rika udjihudumu ha udja harumwa entsi ya Tanzania, yapvo zindji harumwa ezi habari zahatru za Komori. Kamdjaka urishiya hauka hutsa sha mvuvuni mnu nyama sha mndru ka yongoha, sho nde shaka utsongeza, ritsahe ripvatse ndo pvatsuwa nuri waswili pvanu. Na ngarombao Mwenyezi Mungu, ridje rimnikeni ipvindi, sha saya, emfumontsi, insha Allah, na womba Mwenyezi Mungu emfumdraru, rimnikeni o mwiso wahe maoni yahatru, ne zinatija ikao ndo ridjo uziparisa, harumwa omdji wahatru, harumwa entsi ya Tanzania. Na iheye dju ye Komori. na iheye edju ye Komori, ye mwana mkomori na hedju, hama nde namna ye mwana mkomori ya pepeyao apvaha harumwa ompira wa mndru. Na Usufi Mshangama, izo yafanya, e namna ya baliya ye beramu yahatru, haonesa ya uka hakika, entsi ya Komori kaitsura marongo, kaitsura marongo, e sirikali ketsubidi ike harumwa ura marongo, ngandzo ilamwe, idjuhe, ihime, idjipange ya uka owanazidjana mabalozi wa humpira wa mndru, waisa, walamuha, kwatsura marongo. Ala barakatillahi, na womba Mwenyezi Mungu mtukufu, wanama walio harumwa she ikao sha mandzi shahe site nkuu yahatru ya Habari za Komoro, ike ngwao harumwa hawa ya inswaf, na wombeya maesha mema, na umri, na baraka. Ala barakatillahi.